Grupu Maneja Fasilidade GMF no Funsionamentu Bee Rurál Munisípiu Likisá aprezenta rezultadu peskiza efetividade servisu grupu nian. Ho rezultadu peskiza ne'e bele ajuda ona governu liuliu autoridade sira liga ho bee moos oinsá atu kria dekretu-lei númeru 4 barra tinan 2004, agora tinan 2023 ona, presiza halo renovasaun tuir situasaun ne'ebé mak iha. Atividade ne'e rasik realiza iha salaun HAK, tersa-feira loron 29 fulan Agostu tinan 2023. Sekretáriu Estadu Floresta, Fernandino Vieira da Costa konsidera bee ne'e importante ba ema nia moris. La iha bee, la iha moris. Ne'ebé presiza fó atensaun ba rekursu bee iha rai-laran, liuliu bee-matan hirak ne'ebé iha, tenke prezerva. Liuhusi governu, ajénsia, NGO lokál sira ne'ebé iha rai-laran, bele fó atensaun ba bee. Ita hatene katak bee parte ida ba moris nian. Ita haree katak iha meza leten ne'e hotu-hotu iha bee to, imi iha bee. Se bee la iha mós problema boot. Ne'ebé ita ohin señór diretór Juan Tierno Sato, ita-nia Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Rurál, ou Dezenvolvimentu Lokál mós Sato, nia reprezentante. Ita iha Timor-Leste tomak ne'e, ita iha bee-matan lubuk ida maka até à data kuaze maran tiha ona. Tanba saida mak bee-matan sira-ne'e maran? Tanba saida mak ita-nia bee-matan? Entretantu, reprezentante Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Lokál, José Soares afirma, governu kontinua halo esforsu atu hadi'a sistema bee no saneamentu ba komunidade sira iha Timor laran tomak. Portantu, planu asaun tinan 2024 koko hatama iha planu Sekretáriu Estadu Dezenvolvimentu Lokál no Ministériu Estatál nia papél, liuhusi programa PNDS, no planu hirak ne'e bele sai realidade to'o tinan 2030. Reportajen Shirley Araújo, Nova Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.